Yén ba di jagat Téwél nganggon jajeng magejeran. Oh, yén di Téwél nganggon jajeng magejeran. Apa ngranang? Sing tanggung-tanggung yén di jagat Téwél mayadnya. Oh, sing tanggung. Péndah. Apa? Jagal mangsa. Oh, jagal mangsa. Péndah. Duk téléngin telung tali. Wah, keliu. Pang taén yadnyané oyak céléng. Tawang di telung tali. Telung tali itu. Céléng lugur. Taliné telu. Iya. Kadén. Kadén nak telung tali, telung tali. Alah. Tepuk tangan yang mana? Ah, tanggung, tanggung. Mara setegongan istirahat. 2 jam lebih, sing dengil-dengil liwat kamelé. Nah, tugas, Benda di primus man pesu, jengkel mati nah. Gamel mati ah. Oh, ada nih, nih. Hah? Ini ada nih. Kena. Pengayah rejang renteng ngemanglah. Oh. Pengayah ke rejang renteng. Bang Wayan gelar. Oh, gelar apa, Bang? Wih. Wih. Beli primus tumén. Oh, primus. Tawang primus. Ah, primus, pri. Primus. Ah, primus. Pria bungut samrah. Ah. Cocok, pas, pas. Pas. Kaya di Téwél, sing perlu ngalih pengobén, ben. Terkenal di jagat Téwél. Ah. Halayangan makejang suba ngelah. Pokoknya, Bung. Sang Kahyangan, Tri Kahyangan, kati mrajan-mrajan, sanggah-sanggah masing-masing makejang luung. Luung. Né tawang ki. Ah, apa ngerenang? Di sini pusat arsitektur tradisional Bali. Tepuk tangan untuk saya. Oh, pusat arsitek di sini. Ya, Bro. Cara di Téwél lagi. Apa? Asta kosala kosali. Oh. Asta bumi. Asta bumi. Makejang sikut-sikut. Sanggah sikut rumah, sikut parhyangan, nganutin sukat soang-soang, manut tekén asta kosala kosali. Tepuk tangan untuk arsitek. Di Téwél termasuk nyangka. Setel artiné wewangunan Bali jadi ke Téwél. Di Téwél. Di barometer. Oh, barometer. Contoh. Tuh, barometer tuh contoh. Apa sing ada Téwél? Apa sing ada? Hah? Apa sing ada di Téwél? Apa sing ada? Inan pengrajin. Oh, pengrajin. Dari ujung tahu utara sampai ke selatan, dari timur ke barat. Hah? Satu-satunya masyarakat Téwél sebagai contoh di bidang kerajinan. Tepuk tangan. Oh. Di bidang kerajinan masyarakat Téwél nunjak. Oleh kajau keteluk, oleh kagén keteluk. Apa pengrajin? Ah, Bang. Uli pundi sayur-sayur di ngah. Ah. Angkal pakaian kok begitu. Wéh, sing kaki nak karya agung kena mau oke-oke. Iya, iya, orang ada sini. Ah. Sejaba di Téwél, yadnya ni dan imas bukan umat agama Hindu yang menikmati yadnya di Téwél. Oh, nyén yang menikmati? Termasuk agama non-Hindu menikmati. Tawang ki. Dija ada unda. Pemerataan ekonomi, dija yadnya ni bergulir. Ah. Di sana ekonomi berkembang. Oh, dija ada yadnya. Ah. Dia berkembang ekonomi. Oh, ada beda. Angker ini di Téwél. Ah, oke. Ngejang-ngejang kesenian kan panitia déwa. Pas liu ada ayah-ayahan. Ah, oleh di jeroan, di jeroan udah pos ada kesenian. Barang masuk semua ada. Pokoknya dia banyak. Sebenarnya bakti Déwi ini. Nah, nah, oke. Ini mau sosialisasi. Oh. Pengembangan. Oh, kan sosialisasi kan dan pengembangan. Pengembangan seni. Oh, pengembangan seni. Penggalian seni. Penggalian seni. Oh, pelestarian seni. Dan melestarikan. Kan penting nih yang melestarikan. Angkal ada paguyuban PSB. Oh, PSB itu? Wadah Seniman se-Bali. Oh. Makejang seni. Hah? Anak-anak nawang ki. Nah. Mayadnya di Téwél. Nah. Makejang kanti ke Sulawesi. Dija ada wong negara anak karya di Téwél di Sulawesi makejang. Anak-anak nawang ki. Apa? Busung ibung lais. Mayadnya di déwék. Mayadnya di déwék. Prancis. Bas joh to. Ada nana bawang ni. Apa nana? Kebaya Prancis, guys. Oh. Kebaya. Oh, PKK lah. Bener. Mengejar apa? Mayadnya di déwék. Dia ke déwék mayadnya. Mengejaran ke Banyuwangi. Apa nana? Busung nyuh. Apa adané? Taluh, taluh. Oh, tekan nyuh taluh tu. Oh, mengejar di Banyuwangi. Boleh Banyuwangi. Antara efek yang di déwék, semua umat menikmati. Lah, raos, lah, raos. Hei! Lah, raos. Saya mesti mandi. Oh, saya mesti mandi. Tahu ada lawang? Lawang? Apa? Wakil mana urusan? Oke. Tadi panitia. Panitia. Nyak, ngerem, para ayah-ayah tadi. Oh, cocok, cocok. Nyak, ngerem, nyak. Wayan bukan. Aku pun nyak aja. Jago ini. Ada. Ngerti? Sing dadi ngawang-ngawang. Dadi ngawang. Atur parkir. Oh, parkir. Ijo nomor mobil. Ijo nomor mobil. Ijo nomor Honda. Ijo sepeda motor. Ijo nomor penampilan. Oh. Tertib. Tertib. Iya. Ayo. Cius.